Nimbador sumanen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingding ngay. Kapsat, anya tinagam mo? Api nga tugtugaw kalatang dito'y igid ti dalan. Kun, api nga da ka dito'y asidag ti mansion mi. Anya ti kasapulam. Ni, kitkitaan naklat tamanan. Kapsat, kasapulam ka dito'y kwarta? Wano, ada ka di ibagam kada kami? Ni, manawan. Asino dahi chay alalaki? Agbal lang nga taakas iti ko na ni mama? Mapanak man langan? Hi! Hi! Ya! Ya! Mapantan iti asyenda, purang! Ya! Imawag tayo may saso kitayo iti marihuana. Masapol la may deliver adagos ti order da. Asino, ma'am? Ni Mr. Wong. Amokon, madam. Amok latan no sa dino ti pangideliveran ni. Sige, makamuka na ron ba? Well, madam. Masapo la may pan ti order na iti kabiitan, apanawan. Saan nga ta? Ano say-saya at no iti mansyon da? Timuntaran tayo iti bomba? Iti munisipyo. Tapno agparikot iti husto ti mayor. Matulungan da tayo nga tadamang magno. Sigurado da ita. Umasidig kayo manin katakwada, mga sir. Kumusta ti may patpatak darapas dek mo, Anita? Mabitla day jaya. Sana maputan ti aldaon na alpaston. Krasta ka di. Wan gayam Simona. Kayat ko ngay bagakad ka. Ngayon ton malpas ti pasdak. Kayat ko ngay sarno da Bart ti mansyon ni Rodrigo. Kayat ko asar kendanday chay ang mansyon. Saan pa'y? Anya, kaapay. Saan pa'y nga ita? Adu pa'y dita ti mabalinda asar ken abalay. Ngam ti mansyon da, ti kayat ko abik ti maunda. Punak mayat, saan pa'y nga ita, Anita? Adan tulat tapanawan. Agpada kayo lakan ni Bart iti ibagbaga. Kanon to daw ta, apanawan. Agdiretso ako niti pagnanaadan mi kanina na masin. Inakbiit agin na. Intong bigatin nga agsubdi ak dita ka na tunan. Kasla di lalaki ang nakitang iti ang sidag ti mansyon dita. Nakatugaw iti igid ti dalan. Diyak unay asit yan, ta ang mga nagkabi. Kapsat, anya tal aramidam dito eh? Kitaan naklatan. Panawaklatan. Di nakmat narod sumbatan. Tapno maamuak ko man no anya ti masapol na. Wano? Umalmat kiti. Aglayo nakit din iti pagnanaidan mi ken ni Nana Marcin. Sige, matulungan da kayo. Saan kami mo tanaimot? Kasta ti kayat ko. Nuad da kasapulan nyo kada kami. Umay kayo lata. Agyaman kami, Mang Magno. Bayadan mi ti alaan mi kada kayo. Anya ti kasapulan nyo. Granada. Maansong. Sige, pagsasaritaan tayo anong bagdayta. Anya ba't dagito ita mabasbasa iti pag-iwarnak, Ella? Panay nagdadakas matan. Wen nga rod, ma'am. Ipasimuda agday ta anagdakas ti San Isidro. Sigod dito'y pag-iwarnak. At na natiliw da atin teenager ngaglaklako iti marihuana. Kat ti dakas, agar aramat man.
Ay, una yan. At dapay hold up kan panagtakaw. Ay, awanan. Nagbaliwan ti San Isidro. Talaga, ma'am. No idikat natal na saan itan. Tagrairan ti kinadakas. Anya nga tiyak aramidon dagiti kapulisan. At damat lata matiliw da. Awan lati bilib ko kadagiti pulis dito'y lugar tayo, ma'am. Di kagsarita iti kasta, Ella. Gaputan nagagap dagiti kapulisan tayo dito'y lugar tayo. Ar-aramiden da, ti trabaho da. Pagyaman kami unay, Mang Magno. Kaya't pagpakada kami. Awalan yaman na. Sayang. Kaya't mi kumakadwada kayo iti dahi apanggap mi. Anya dita? Kas kata kayo. Adamot misyon mi. Dahi talareng. Tanagduma tayo. Anya ti misyon mo? Sa amin may baga. Basta ti makunat. Sayatan nyo, ti misyon nyo. Tapno agbaligi kayo. Kat kastamad kadami. Manulangan na bulan di palabsan. Manpaston ti may patpatakdara pasda. Mas, sa disigod, bakay pupukan na kiti babae ama alilaw tayo. Nanda babae, ado man siya may customer. Natural. Ang subli dagiti sigod aso kitayo. Malagi ko na dyan nga ame. Sayang, balod ko kumaging beta, no din libas na dyan ansok. Saan na panunutan na dyan, babae? Saan na kamot kaya? May boss, Nila, ang panunutan mate. Saan mo na panunutan na dyan babae, tasaan nakakayat. Kasta ti bagakan ka. Isumat ti bagam kanya. Gamutag pa na ta, asaan nakayat ti babae kayat ta. Sayang boss. Nuni Ella, ang tanto tiyempo amasawa ka. Saan pa nga ita? Agsabat tumot lang ti dalam ni. Diyak mamati. Tawanan, kintarayam na kanila. Hala, gusto na itan tuman. Yung kagat ang trabahon. Dahil sopa, hindi may tulong mo. Saan ka mabali na sumurutan? Kabalan ni kinilando nga isayang katiplano. Sige, Mang Ansong. Saan ako nasumuro? Kalpasan na isayang katmin. Agsubli kami matladagos dito kuta. Agan anad kayo ko, ma. Aramidin niyo dito. Naskan ti panaganan. Gaputa saan tayo ang alpas ti kang ronaan apanggap tayo. Timang balas iti agom kan demonyo ani Don Simon. Naskan nga gikaro iti kinadakas na. Isuda asa nga pamilya. Mang Ansong. Kat asibegan dito at tsimpo, amin. Juan, Mang Ansong. Asid dagan. Ipamuspusan tayo, di ipapatay na. Mangansong. Anya nga ba di bagbaga ni Mang Magno ang misyon da? Ha? Apay adi na yung baga kada ka? Lando, saan na nanas ka lamang manda? Noon yaman day kapanggap ng aramidan, makaamudan. Sana nga interesado ang mga mo. Ha? Sabali ti pagnada, sabali mat kada tayo. Tinaskan kanyak, tipan na kaisayang katiplano tayo. Sa bagay. Agsagana kan Lando, tamadamdamapay, sumalugtan. Apag isunto inton sumitmet, nakasalugtan. Uwan Mangansong. Sumangpatan ni Elizabeth. Nang agbasbasa manan. Una yan day tangaubing. Nagagatlat tangagbasa. Ay, apag biit alumabas ti panawan. Kasla kaano laang idibasit pa'y. Ngam ita, balasang ang adda pa yung trabaho na. Ay, tinasaya at dinakmankit di mangisagana iti inuman na agatas. Kalpasan na.
Agluto ako para iti pangrabian be. Pansong, ada pulis iti day banda. Di ka latagpadlaw. Ang mga namadlaw na sa bali titignan mo. Kat agatat iti sa bali. Oh my God. Mapantay iti day banda. Buwan Mansong. Saan tapay amapan iti munisipyo? Urayan ta iti pulos nga awanin tao ijay. Sakbay amapantay ijay. Sumit mo ito na. Nung madalat ta pulis nga gron-ronda dito sa sentro. Agawid tumot lada kita. Hindi, tingnan mo. Oh my God. Ijay banda ti pagturungan ta. Agpaliit ijay. Bart, kaya't ko tirumwar. Kuyugan na, mapanta makisukal. Anya. Ang marabihin, madam. Apay, mas daaw ka? Italaang manen nga inak makisugal iti kastoy arabi. Ay dun bigat da pa pa na. Iti balay ti gayom ko abaknan. Sige, madam. Kuyugan kayo iti pagsusugalan. Gay sagana ti kotse. Tay nakagpalas. Anita! Adda kagaya man. Ang mga nukayat mo ti rumwar. Sumurot kan kada kami kan ni Bart. Apay, papanan niyo. Kayat ko lati agpalpaliwa. Inak makisugal. Nukayat mo, umay ka man. Nabanlugak. Sige, ay nakagina na. Adakan ka no saan ka sumurot. Pangansong. Adda pulis nga gron-ronda dita sa ti munisipyo. Sana po mampanaw dita. Basta agpaliw talata. Intun makapanaw dita pulis. Ipatungpaltan ti plano. Natalangan ti tao ti dito abanda Mangansong. Awan makakita ka data dito eh. Kaputa nasip ngat dito enta. Kat nalawag ang makita ta dita sango ti munisipyo. Makita nuad da tao. Weno awan. Mangansong. Dajay. Imanawan dya pulis. Madamdamapay. Isayang katan ti gagarata. Buungan kita sarming dajay may satawa. Tayo iso ti pangipurwakan tayo ti Granada. Ha? Awan ti tao di taunag. Isong awan ti mayraman. Saan tangan mo? Nuan niya ti adda iti unag. Nalapit apap papeles. Ngam awan bibiyang taditan. Kasano nga ron mga ansong? Awanan ti makita ta tao. Saan na nagsubli dyan nakita ta itay a pulis? Umikan, nagawam. Mapantay. Mabalingan. Nakasagana kan lando. Itay pa mga ansong. Ti Granada. Itang lando. Dito ti pagnanta lando. Surutan nak. Wala ansong. Nagiti pulis. Dito ito ba lang? Naglamang ta dito eh. Himay ka! Mga ansong, saan data nga ta matiliw dagiti polis? Apay ko mamatiliw data. Di daan mo tinarami ta. Kan awan ti nakakita ka data. Sino ta kinarami di tinayta? Anya ti serbiyo ang polis di tamo di yung matiliwan na. Sige! Makabuka yun! Sino tinangaramit iti kinaayop iti munisipyo? Dagiti awanan pain. Pati balod ko ita. Makadayo ka ni ti kabisera mga ansong. Walando. Mapantay ti kalapaw ni Tata Santos. Makita gusto pa ijay. Agi na natabit. Kalpasan na. Sumangat tayo jikuta. Uwan mga ansong. Sige, agina na kayo. Kalpasan na. Kanunutuin sa gana kamakat. Amo ka, di ka painangan. Agyaman kami, Tata Santos. Nadamag ko, ti panagpabit pa kyo iti may sa pasdek. Agpaiso ka dek. Wan. Amo ito jay, Tata. Tanay bagami idin ka na kayo.
Ti pasdek ni Doña Anita. Madamapay lang ti panang sapsapul na kin ka, baro. Iso nga ganat ka kuma. Sigurado, matiliw da ka. Ang mga nusan da ka lang ngay balon. No di ka ipapatay da ka. Amo tayo amin ti kinatakas. Dagiti adday ti aglawlaw tayo. Dagiti tattao at natural ti kayat ko asawad. Iso anas kan ti panagandahan baraw. Wen tata. Ket agyaman kami iti dayta palagipyo. Laglagi pa niyo kumakanayon. Nga iti kanito ang matiliw na kayo. Sigurado at dakas ti pagbanagan niyo. Ipapatay na kayo lakit de. Nakalagatan ti nakatoni ti ulong baraw. At sigurado nga dadagiti agregat nga agsapul kan ka. Nga uray pa'y dagiti lang kagangay nga umili. Nalabit akasta, Tata Santos. Ang no dito'y kamanggaan. Awan ti makaiturad ang mangipatiliw kan ka. Naputaan mo dati aramid. Wano ugali da Don Simon. Kahit saan dalatan nga agtagtagare. Saan da na makibibiyang pay. Tati aday ti panunot da. Kat ti makitagay. Tapno aday gatang da iti taraon da. Tata. Day tati kinapudno baraw. Awan pa'y nadamag ko dito kamanggaan nga gragay. Amang sapul kan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Asino tiyakin aramid iti daytoy. No itakat blanco pa lang, Mayor. Ngam sigurado Granada ti pinabetak na dito. Asino tinatakwatan niyo akin aramid. No itakat awan pa, Mayor. Sinapul mi no, sino man na itatawang awan nakita mi. Kanya nga tatimot-timot tinangaramid iti daytoy. Nyawanan kay dyan napasamak anang ko iti radyo itay. Ada nagipurwak iti Granada iti munisipyo. Sapay agda nagak no adda kakasta apas pasamak. At apaklatan ada amin ti akin gapuanan. Diyos ko, iliklik mo kumaida iti pakaisagmakan da. Jakmat mabawingan ti kapanunutan da. Panagibalas ti adda iti puso da. Ngam, sapay ko mahata di mo baybayan ida Diyos ko. Sapay ko mataawan ti dakas sa mapasamak kadakwada. Inak ko ba iti kabisera? Adala inak gatangan ita. Sino ti kadwayo, ma'am? Imay sa agwardya. Mabalin ka di ti sumurot? Ha? Kaya't ko lang amin amaamuan ti pudno anapasamak iti munisipyo. Napasama? Mama, pinurwakan da ka no ti munisipyo iti Granada. Kasta tinanggag ko itay iti radyo. Anya? Sumurot ka da kayo, ma'am. Kaya't ko lang amaamuan ti pudno anapasamak ijay. Ala, sikat ti makaam mo. Nagpaligi kayo no kasta. Unan, ketika nalabit asap-sapulan da kami. Adda nakakita ka da kayo iti inarami dyan? Awan, kaya nakataray kami adagas. Nagdaan ka klando. Amok nga ado ti pulis ijay. Kat amangan na maisagma kayo. Dahil tati pinampanunod ko. Saan? Kita. Sigurado magpungpungtot ni Don Simon. Saan lakit dinagtal na ti panunot na. Higa po itinapasamak. Kasta ti maiparbon kan ko. Kurang paikit di dayta. Apag parikutan na. Una,
Adan tumanan na. Memang di may sa kabaruan dama kita nagsapa. Sa pulang da ita tao ang ipurwak iti Granada iti may sa silid iti umunakat sa alam ti munisipyo. Awan tinatanggal na tao ngam ti salutsod. Asino ti akinaramid iti daytoy. Anya ti motibo da. Papagayam, padanan ti kanayonan na damag may baban iti daytoy atakten. Sapsapulin na kayo ng anson. Aging ga iti dida isardeng timang pasapol kanya. Ikat mat ida iti dakkel parikot da. Kas ita, sigurado nga agparparikot ni Don Simon. Kasta ti may parbang ka na ko, ana. Nagdakis na tao. Ibagbaga tayo ang nagdakas da. Ngamda tayo mata. Saan ka di ama ibilang tayo mat kan adakas? Gapota kabosor na tayong tilintag. Ano? Saan? Kan may sa? Uraan niya pa iti mayawag ka datayo. Anya ko ma, namawagan tayo iti dakas. Sana bale. Tadag iti napatpatay tayo at tao, kat dakas damat. Tano di tayo tignay, akas iti aramiden tayo ita. Awan ti mapasama. Awan ti makaiturid amang kalaban kadakwada. Sa bagay, kastoy awagas ti pannakilaban tayo kadakwada. Saan tayo akabailan ida iti sangon-sangon? Iso anasay sayaten akastoy awagas. Asino nga tati akin aramid iti dayta, Simon? Saan nga ta ani ansong? Awan, tinakakita iti napasamak. Masuro na ka talaga. Iti anaga po nga ramidan na dayta. Iso nagawid ak diti mansum tagsakitan ti ulo. Amangan no ni ansong, Simon. Aniya. Aging gaita, di dapay nasapulan. Baga amat ngamin dagiti kapulisan, taramiden dati pagrebenganda. Tapno at damat serbi ti kinapulis da. Anita. Simon, dalapit. Ni ansong ti akin aramid iti napasamak iti munisipyo. Magsakit ti ulo, iti may papan iti daytoy. Mama, Papa, ano din ang iti radyo? Kaya't ko tagmamaysa. Panawan kayo pa ditoy. Oh. Mama, anya tinapasbasama kini Papa? Kas nadakil ti parikot na. Anya nga ming tinapasama. May papan iti napasamak iti munisipyo. Iha. Natural nga agparikot ti amam. Mama, isudaytan ti bagbagak kada kayo. Nga amangan no adda na pasaktan nyo. Iso akas ti mapaspasama. Iti damo, ti pastat yu ti pinabatak da. Sa ita, iti mat munisipyo. Api mama, iti anya aga po ang mapasamak ta dita. Iha. Saan nga ta aga po tada nakabasulan yu iti padayo ang tao? Anya. Nabilang mama, apay akas ti tang aramidan da. Sobramat din. Saan aday ti panunutom, iha. Gaputa awan, tinagbasulan mi iti padami at tao. Sapay ko matakas ta, mama. Sapay ko. Kaya't ko timapan iti munisipyo. Kaya't ko atakwatan ti pudno a napasamak. Amangan no iti day tagon daway. Kat natiliwdan ti sospet. Sa baling tagparparik na kanya. Apay akas ti mapaspasama. Kat mainaig kay kadagiti naganak kanyak. Pinabutak dati pastek ni mama. Kalpasan na, itimat munisipyo. Pinurwakan da iti Granada. Nagkaputayon iti munisipyo. Isuway ta, mapantaggatang iti kasapulan tayo iti mansyon. Guard, sumurot kalata ka na kami. Ma'am, mapatay mo mga iti grocery. Sige ma'am, intay nga rodan. Oh, apay Ella, ano tinakita mo? Apay alinindang iti belong tarupam. Anday ta babae ang masabot tayo ma'am. Kitaan nyo anaimbag iti ilalabas na. Apay day dya babae Ella. Apay alinindang tirupam. Diyak kaya't ang makita na.
Asino day chay? Iso dayjay ni Rina. Rina? Wen, ma'am. Ilawlawag kunto kada kayo ija mansyon. O sige. Agpatuloy tayong itipapanan tayo, ma'am. Sige, Ella. Intayo nga ron. Itay pa'y asur-surutan na tayo ang lalaki. Agban na nga taday ta. Malapit na ito. Ang diretso ang iti munisipyo. Kaya't ko ang makita no anya tinapasama kay Jay. Oh, kay Jay tibala. Sur-surutan na. Kasalitak man. Umasidag ka kanya. Umay ka. Apa yung sur-surutan na? Ni, anya ti... maawad ako. Saan gayang abal na dito? At dan sa kurkurang ti panunok na. Mabit lang ha? Ikan ka itiigatang mo iti kanam. Oh, adto eh. Dagchay, pinmanawan. Mabisin na gayam, iso asur-surutan na. Ano gayam? Ang namat ka na. Sir, ada ka di damag no asin ti aking gapuanan iti da ito eh. Anya ti motibo ti nagaramid iti da ito eh. Amano, kalaban mo ni Mayor, iti politika. Ano sa dagiti tabduman at iti babay na? O yan pa siya. Ano niya? Sakbay nga agsubli ak iti asyenda. Inak pa'y gumatang iti kasapulan mi kinina naman si. Inak iti grocery. Ti lalaki itay dahi tiniinikak iti kwarta. Ni, payapayan nak. Isuro na iti abanda. Insinyas na asurutak ka no. Adan sakit di kayat nang ipakita kanya surutak man. Amangan no adamat ket di kadwa na ang mabispisin. Punuan niya tinapasamak iti kadwa na. Surutak. Kaasimot ti panagbiag dagiti kaskan ko na. Dagito'y tirumbang amaikan iti atensyon. Tapno saan da nga agwalang-walang iti kalkalsada. Ayan ti lalaki. Sige, magnakamis. Di ka kikis no ti mo kaya ti matay. Magnaka. At dalay pakitamikan ka. Nang di ka tignay iti dakas, ta sigurado amatay ka. At iti pagpalamiis, Ma'am Carlota. Uminom kayo iti juice. Kabayatan ti panagbasa yo iti dyaryo dito iti rasa. Agyaman nak, Ella. Ala, umay ka. Agtugaw ka. Ma'am? Ella, malagip ko di babae alimabas iti ayan tayo. Hindi ada tayo iti kabisera. Ni Rina, Ma'am. Rina? Wen, Ma'am. Iso dayjay tay anak dadon niya Anita kag Senyor Simon. Kasta ka di. Napintas gayam ti anak da. Iso dayjay ti kaayan-ayat ni Victor. Anya? Wen, Ma'am. Iso ti kaayan-ayat ni Victor. Kasano ana pasabak dayta? Idinto taam mo na matikin at akas dagiti dadakkel day ti arena. Dayta ti jak amo, Ma'am. Mas daawak nga ron idi na amwak dayta. Niri na idi ti mismo anak ko na kanyak. Ani Victor ti kaayan-ayat na. Napanaknakak mo tapod no? Babaan ti istorya kanyak ni Ami. Ami? Ti kinaubingan ni Victor, Ma'am. Madlaw ko idi nga adda pa naggusto da iti tunggal maysa. Aging ga anak kadanon dito yung mansyon yun ni Victor. Kasta. Adda idin nagkinaawatan da. Iso ti amok. Malagip ko pa nga adda insagot ni Victor kan ni Ami a kwentas. Sakbay anapan nagadal iti kinasoldado.
Uwan. At day din sagot ko adwa a kwentas kin ni Victor. Kat imbaga, at ipangisagutan na iti maysa, kat ti babae a napatagkan kwa na. Ano ti agbalinto nga asawa na. Induldulin ni Ami day akwentas, ma'am. Gapot na napatagkan kwa na. Ngam natakwatan na, nga adamot gaya man nagkinaawatan da Victor kan Rina. Kasano a napasamak dayta? Nila ang Victor ti makasungbat iti dayta, ma'am. Anya? Kan kidawak, adi mon tulatan masasao kan ni Victor daytoy anak saritaan ta, ma'am. Tati kayat ni Ami, saanen nga agsabat ti dalanda. Tapno saan nga iso ti magdadael iti relasyon da kan ni Rina. Sa din dito ayan ko. Aping inrakitak dito eh. Kan makasipsip nga to'y ayan ko. Rukatan dak dito eh. Pangasiyong! Ang papanong kalangan pukpukaw din na! Rukatan na ang tumatlaing! Didak pagaramitan iti dakas. Pangasiyong! Awan pa sa pada kayo. Basta gulimon ka dita! Tunti mo kaya't timasaktan! Pangasiyong! O, ti makatulungan ka! Ngaw kaya pukka-pukkaw ka dita! Isasumaran ka! Anya ti kasapulan nyo. Aping inrakitak dito eh. Anya dito ayan ko. Apa yan nagsipngat. Asa mo tayo? Anya ti panggapyaw. Sumano ka ba ila dita, babae? Sumaran ka! Ang sanggat kayo pagkastangan arabitan nyo kanya. Naanya ti kayat choy ipagayo. Basta sandak pamapatayan. Talaga matay ka! Huwag kibaltang! Anya ti masipulyo. Ipagayo tapnoan mo. Palubusan da kung dito eh. Di gandanan! Napapalubusan kang tumatlaing, babae! Aguray tayo lang! Yun ang kibaltan! Kas na ko nakitay! Amangan, numatay ka! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti masapulyo. Apay ading ibaga tapuan mo. Itad ko ti kayat yo basta palubusan da kung dito eh. Di kagdanag! Palubusan na kami tayo! Ngam na kibalta! Matay ka! Anya ti kayat mo asawan. Pasakada kayo tidak kalagatan! Hala! Maturukan! Rabiin! Kasano ang makaturog ak dito eh. At nakarakad ak man. Rukatan ak dito eh. Abog, umay kaikan iti inumam a Diyos. Agpaspasa ka manin dito'y sirok ti dakkel akayaw. Dito'y paraangan ti kalapaw ta. Ay naapong, nagtaktak kayo pa nang yun iti inumag a Diyos. Alakit din apo, inumam da ita. Tay mulak adakkel akalaman say ti pinuspos ko. Kat iso da ito'y. Ala apo, inumamon. Agyaman nak apong. Apong, nung kumakayat yun, umalis tayon. Panawan tayon daytoy kalapaw tayo. Saanan apo? Dito'y tan. Dito'y kadimbakal. Iso asaan ta panawan to'y kalapaw ta. Sige nga rod apong. Ikarigatak lang na napalagdaan. Wano, sukatak dagiti panaw abubong na itisim. Ha? Wana pong. Agurno nga pari ti dayta. Ala, adakan ka apo. Ay wandayam, kumusta mo ti trabaho? Nasayat mat apong. Magusto ak launay ti trabaho. Say-saya atem ti trabaho apo. Kat maragsakan ak unay para kan ka. Tanadaan kan iti panggada.
Anya day tayo ipakan mo kanya. Tinuno ato matayab dayta. Kan inapoy. Ala, mahan kan. Rukatan na, tapno makapanganang. Wag. Ngam day talang may isang imam tirukatak. Nakarakadlat pa day da may isang imam. Anya. Tiro pa na. Kasla may irupaak. Oh. Bakit kita anak? Mabit lang ah. Tau karkarak ti may isang imam. Nasa anak nga bigtot mo. Sikat ay lalaki iti abal na iti asidag ti mansyon mi. Nakita ka pa'y iti asyan dami. Kaya't asawan dayta. Sinursurot dak iti. Maawatak itan. Maawatak itan. Mapagsisilpukon ti amin. Talaga apli na ano yuday ti apanang dukot yung kanyang. Pinalpan ni Iudak itinal daw. Kat nagbaligi kayo. Ha? Dakas galang ti plano yun. Asino ti kakaduan? Kan niya tinagan mo. O karkara kung tamay isang imam tapno makapangan ka. Anay ko! Naktanganak ko na yan. Pangasin, rukatang pa'y tisatak. Naktanganak ko na yan. Ate ba? Mangan ka! Ha? Pangasin! Rukatan na! Di na ko nintan talaga. Anya na ito'y lugar. Kasla awan matatao dito eh. Awan pa'y mga kuat timak ti tao dito eh. Anya na ito'y alugar. Jak kaya tinasumbatan dayta telepono. Ang mga nutay caller manin dayta. Madam, telepono. Apa yang di sumbatan? Si kan timang sungbat. Sige, madam. Alvans Residence. Hello. Anya? Ulitin man timbakan. Anya? Mano te kasapulan nyo? Hello? Hello? Sino ti kinasarita may ti telepono, Bart? Madam, ni Ma'am Rina, kinidnap dan. Anya? Isagana tayo kano tigatahad akid-kid daman da. Gaputa umawag dan tumanan. Anya? Ni Rina? Nangipananda ka nukin ko, ana? Saan nang ngayon baga, madam? Itamat lain, mapanak di asyenda. Amangan no at dalay jay ni Ma'am Rina. Amangan numang loko-loko la jay mawag. Anya, kinidnap na ni Rina. Juan, Simon, madandanagan ako na yun. Ang mga noan niya ti aramidan na kankwana. Anya, Simon, aggunay kan. Piliwam da biti kidnapper. Ibagam ka na hepe na ito'y nakasamak. Aggunay kan, Simon. Bye! kinidnap na ni Rina. Sino tinang kidnap? Rumwara kiti opisina. Mapanak iti headquarters. Masapol ngay bagak na ito'y kinihepe. Umasidag ka dito eh. Okay, boss. Awan ni Ma'am Rina iti pagnanadan na. Imay ka dito eh. Saan, boss? Saan nga imay dito ni ma'am? Anya? Ayan na nga handa. Kunamot ni na namarsing hindi kalma na napanay di mansyon da. Wine, napanijay. Ngam saan ka din na nagsubli dito eh? No, dito kataltalunan, boss. Saan nga imay dito eh? Amang ano nakaturog lang hindi pag nanaadan da dito asyenda.
Salwag. Sige, hinakon. Hey! Ha! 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 Kaya't masawan. Pudno ang nakidnap ni Rina. Kasano itanday ta, Simon? Saan ta kanong ipakaammo ka nagiti panakabagiti lindag? Tayo ti ka nito nga ramidan ta day ta. Didag pangadwa amang patay ka ni Rina. Masaya nga naklaw na itidak kalagatad. Akit kidawon da. Ngam pampanunutak ni Rina. Ti anak ta, Simon. Ang mga nupatayin da, no di tagtong paliti kayat da. Sumardan ka na nita. Ang pampanunot ang itirumpang aramidak. Panunutan pa'y laang. Anak ta daytan, Simon. Iso adi ka nagpanunot pa'y. Itadmon tikid-kid dawon da kwarta. Kat isublida mo tanti anak ta. Hello? Hello. Ulitat manen tinibagat. Saan kayo nga gipulong iti polis? Ay di kanito ngay narami dyan ita. Matay ti anak yo. Ayan ti anak ko. Tumagag ka na yung pag iti bagag Mrs. Harpan. Urayan mi ti kwarta iti simenteryo. Ha? Itay, di pangibatsan nyo iti kwarta. Kat kaya't ko si ka mismo ti mangipan. Si ka mismo ti mangipan. Nalawag ka di. Anya? Iti tangat simenteryo. At tadagkala ko si Itay. Itay ti pangiti swami ti kwarta. Oh. Intun tigat. Iti oras ti alas 4 iti malam. Nalawag. Dakkel unay tikid-kid dawon nyo ak kwarta. Basta agtungpal kayo ti amin nga ibaga. Tanasan, matay ti anak yo. Lagi-lagi pa niyo. Igami ti anak yo. Bye. Hello? Pagkadikit na po tinakasarita mi ti telepono. Wan Simon. Oh, Kuna na asyak kanulaang ti mangipan iti kwarta. Kat ijay pa'y sementeryo. niya. Masapol ka nung agtong palta iti amin nga inbagana. Tano saan? Patayon da ti anak ta. Sana mabali na basta itit kulatan ti kayat na. Oh, Simon, itad talatan. Tinaskan saan da patayon ni Rina. No ita, napatpatagpay laang ni Rina. Maglalay nga kita na tao. Sana mabalin nga isod na tinalalay nga. Ang patulong ang itipan na kabagitilintag. Saanan, Simon? Laglagi pom kuma. Igamda ni Rina. Ang mga nudang randa, no di tagtong pal, iti kayat na. Boss, nasino nga itinang kidnap ka ni Ma'am Rina? Diyan mo. Ngayon pa nagkunat. Dagiti tao, anay ruwami ti kasta nga ramid. Kahit ni Ma'am Rina pa tinapili na. Boss, amo da matikid-kidnapan na niya. Anay ko, siniko nakmatan. Ang iwan mo. Anay. Ang mga no, may raman ka pa, loko. Ha? Kahit minsan mo ti may raman, itiday tang ibagbagam. Ang mga no, agda makangagkan ka. Kat ibagada pa akadwam dagiti kidnap. Saan ba ta? Nagadayo matitimbagak, boss. Imbagak lang, mat. Sumardan kan, kunak mat. Wan, boss. Orayan ta, ti bilin ni Madam kadata. Taiso, ti aramidan ta. Wan, boss. Kasanuitan, Simon. Insagana mo ti kwarta? Wan, ngayon ama ipaima kadakwa na ti kwarta. Ha? Nagpatulong nga kanagiti pulis. At sigurado amatili o nagiti kidnapper. Anya? Impakaambum gaya man kadagiti pulis. Awan baal na kanagiti pulis no asino man nagita kidnapper. Oh, Simon. Amuda tiraraminan da. Iso di kagdanagan ita. May sublit yan akta.
Ngawan maksay, iti kwarta na. Siputan nyo ang embag. Saan kayo nga agtalglatan? Ang mga lusan nga tungpal ni Mrs. Alban iti saritaan. Sige, agsipot kayo. Ikatin nyo tigalot iti imak. Naktangan akon. Agtal na ka. Pangasiyom, kaasyandak ko ma. Saan dak aparigado na gaston? Kakadwa. Makidayo ka diti magit-kita. Uday giant ti mangipan iti kwarta. At daigam na bag. Di ka tingna iti tsak kaya't babae. Matay ka no, bidot ka. Uday giant kakadwa. Bindison ang tibag. Kat agur urayan. Kakadwa. Di kayo pakpakita. Pumano tayo dito yan. Magnatawi tinalimod na pagnaan. Kakadwa ti babayan ang ipan, ti kwarta. Nadlaw kumitay ta. Sige, pumanaw tayo dito eh. Sigurado. Aduda. Kat nalabit a pulis na kita. Mamay ka. Di ka nikis. Nasigurado ang matay ka. Manulang timang kalbit iti bartok ko. Ipayag pa'y lang nga dadito'y anak katakter. Ngam apay nga awan ti umasidag dito'y ayan ko. Kung nati kidnapper nga iti dahi ti dakkel across ti pangidiswak iti kwarta. Ngam awan matlangan. Oh, ti salbag a kidnapper. Nagbayagan. Simon, makita mo iti aramid mo. Mano nga oras tayon dito'y sementeryo. Ngam awan matlangan dagiti kidnapper amang isabat iti anak ko. Japlo ka. Anya. Awan tinakita dagiti pulis dito'y at tao. Awan nadlaw da apulos. Nugusta, magloko-loko dagiti kidnapper. Pumanaw tayo dito'y. Awan ngamin ang muyo. Agpapada kayo kadagiti inalam makakadwam. Awan serbiyo. Kasano nga roditaan, madam? Di tamatin sabat ni Ma'am Rina. Ang mga luan niya matan tinaramid na kinkwana. Salbag dagiti a kidnapper. Kasanon, no day naramid adakas kini Ma'am Rina. Dahil tati pagdandanaga. Ngam pa-check, madam. Saan tangan anuan ni Ma'am Rina? Gaputa kwarta, di kalikaguman da. Hingga ba, apay at di da nagparang iti tulakan. Kasi tinakunayo. Nadlaw da nga ta. Dagiti polis akakadwayo. Iswasaan da na nagpakita. Madanaganak iti anak ko. O mga no. Madam, agkalma kayo lang. Takas iti nakunak. Saan da nga anuan, wano dangran ni Ma'am Rina. Gaputada da kalagatad, akalikaguman da. Kasta nga ta. Apay, madam. Talaga ka di nga itulok yulatan, nga alan dati kwartayo. Numabalin kat saan? Ngaman niya ti arambida? Anya ti plano ni senyor? Diyak amunan niya ti plano da kadagiti polis. Tayso dalang matyag sa sarita. Sa anak nga inkabilangan ni Simon may papaniti da ito'y abanag. Anya? Ipamuspusan da ka nung alaon ni Rina asan ang maititi kwarta kadagiti kidnapper. Kabalan da nga ta, madam. Diyak amo. Sabagay. Dagiti polis, ti kakaduan to ni senyor no bilang, madam. Agtalag kayo langan iti kabalan dagiti polis dito'y San Isidro. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay nagpahinag ti pangyadon mo. Saan ka di asa kaunda kung dagiti dadakkel ko? Sana nagtungpal iti bilin ko tinam. Isu ka lating ita. Anya? Agasam. Adda kadwa na pulis. Tikulada nga ta. Kat di minatlaw ita.
Di na pagbalinan ngawan amuna. Aging gasaan ngagtungpal iti bilin ko. Saan da ka nga isubli kadakwada. Ti kunada nga ta. Kat matiliw da kami. Ha! Nabidot da. Palubusan da ko nga agawin. Siya kung tinungtod iti kwarta akig kidawan niyo. Ikalit data, agtalag kayo kanya. Ti kunam ka di kat mamati kami kan ka. Saan da kami apagbalinan ngawan amuna. Panagkunak kat rebelde kayo. Saan ka di ahusto ikinunak? Aniya. At dapal tugyo. Kanti lang lang ayo. Dayta ti pangibasarak a rebelde kayo. Tulisan kayo. Ibagam ti kayat bukay baga. Awan aniya man na. Agbasbasol kayo iti customer aramidan nyo. Numatiliw kayo. Sigurado nga iti pagbaludan ti pagtungpalan nyo. Sige, aginanakakit din, babae. Magtalinagd anak karakat ti saka kan imam. Grabe. Nakaulong makidayan ko. Sakat, nagbasit alam para ti silaw ko. Kasla ang ayok iti day tingay naramit na kanyak. Pag may saak dito'y unag ti kalabaw. Ngam adamot mga bambantay kanyak iti roan. Kasano nga ta ang makalibasak? Ang dati aramit na. Diyos ko. Tulungan na. Marcela, nakaturog kayo ka din? Saan pa'y apo? Nakaidaak nga agpaisaw. Ngam sa anak pa'y anak katuraw. Apay ka de, apo. Ada ngamin malaglagip ko, apong. Anya dayta, apo. Di inakan ama, apong. Sayang. No kumata si bibiyagda. Nagsaya at kuman. Naragsak dalakit di ta naragpat ko ti arapaap ko. Nga oray simple laan. Apo. Anakalpasa kiti panagadal ko. Katadaan na kita niti trabaho. Wan, apo. Tauray addadan iti nagkay sa abiyag. Amok anaragsak da para kan ka. Apo. Wan, apo. Naragsak da para kan ka. Katuray siya. Naragsakak mat para kan ka. Agyaman akunay kada kayo, apong. Gaputan no awan kayo anang padakkel kanyak. Nalabit. Diyak naragpat ti arapaap ko. Nagkariak iti tanam day dinanang mo, apo. At tulungan ka. Tapno makaadal ka. Apong. Kat pagyamanak mat. Gaputay inaramid mo ti amin nakabaulam. Tapno makalpas ka. Gapuday tayo titulong yung kanyak, apong. Kat agyaman ak unay. Gaputa impatagdak. Kanya ti orasan. Parbango na. Ngam, awan pa'y laang ti awag dagiti kidnapper. Anita, damutan sa fati nagturugam. Sana ka makaturog iti agpatnag. Kay oray ko ti awag ti kidnapper. Simon, napatag kanyak ti anak ko. Iso ako nakkan ka apang asim. Taitagtan ti kiddawan da. Iti kasta, isublidan ti anak ko. Saan dengan ano ni Rina? Gaputa kaya't da maalat ti kwarta. Sigurado ka? Ha? Simon, di kanto mapakawan no dadakas na mapasamak iti anak ko. Ay na di kag danag tagtignayan dagiti pulis. Pulis! Pulis! Awan serte dagita pulis. Ad-addala nga parikot no makibiyang da. Di mo tagibas sitan dagiti pulis. Makamuka. Ngam na siya, dak kayate na makibiyang ti pulis iti daytoy a parikot. Kwarta ti kasapulan dagiti kidnapper. Sana ti pan nakibiyang dagiti pulis. Mawatam Simon. Hoy! Di na kunanan!
Agsarita ka may papati ti daytoy. Oh. Talaga di nakdanggan ni Simon. Ha! Aramidak ti amin. Tapno maispal ti anak ko. Kuna nabantayak kano ti telepono. Rumuar kano, tada si kasunda. Telepono. Sumpa. Hello? Iti mao ti akong tawari. Pilinan kamanan, Mrs. Alban. Tikit napar. Tungag ka. Dumngagak, iti bagam. Kaya't ko asi katimangyag iti kwarta. Saanan nga iti kampusan to? No tikat ikayan ti daklaba to. Sakpay amatanon ti kampusan to. Anya? Sika lang ti kayat ko amangyag, Mrs. Tsak kayat nga taadwam. Nang runa, no pulis. Tano saan? Talaga patayin min to'y anak mo. Anya? Intol malumad lang, Mrs. Iti oras ti alas 3 iti malam. Ulitak, sika lang ti mangyag. Tsak kaya't nga ipakamuyo kadag iti polis. No di kagtungpal, lating itak. Ngampaltukan min ti anak mo. Ah. Uwan. Agtong pala. Ikarit. Sige. Urayam ti kwarta. Siya ti mangyag iti kwarta. Art. Siya ti mangipan iti kwarta. No sa pulanak ni Simon, ibagam adi mo ammo tinagtur nga. Kuyugan kayon, madam. Sana mabalingag may maysa kayo. Saanon, siyaklakan. Kat mamati aklaunay ang maalak ti anak ko. Madam. Nakasagana ako na rumwara. O saraklaan nga ti kotse. Madam. Rumwara ko. Saan kumakas Twitter aramidan nyo iti padayo at tao? Agbasbasol kayo lang. Agtrabaho kayo iti usto. Tapno adda pangalaan nyo iti kwartayo. Adi kay kat manggundaway iti padayo at tao. Sumardangkan. Lukayan nyo ti gamit iti ima. Nagsakitan. Kakadwa. Matan nawagak ti babae ang nakatakder iti ayan tinagkalabato. Walang maglo! Mama! Agpaliw tayo pa'y kakadwa. Salbang dagiti kidnapper. Aking gaita, awan da kay lahang. Di ka tignay ti takas, Mrs. Alban. Ah, Ika garaw iti nagtakdaram. Dahil di ganito maggaraw ka. Paltugan ka. anya. Sige, umadayo ka. Mapan ka iti daydepon tinakala kayo. Umadayo ka dita nagtakdaram. Madna ka lang asaan nga garaw dagiti imam. Wan! Sige, mapan mo alang tibag, Jinggoy. Siguradwem no kwarta ti linaon tibag. Masapol nga sigurado tayo. Dagiti puisi ta kidnapper. Masapol pa'y lang nga pun kanda no pudno a kwarta ti linaon tibag. Ah, ha, pedyayan ti anak ko. Rina! Mama! Iha! Umay kayon, Mama! Intayon! Dagiti salbaga kidnapper. Dinangranda ka ka di? Saan, Mama? Iso ang mapantayon. Pumanaw tayo dito eh. Pinarparigat da ka ka di dagiti kidnapper. Anya tinaramid da ka. Inratadak lang, Mama. Saan dak adinanghan? Sigurado anabis-bisinan ka iti ayanda. Pinakpakandak mahat, Mama. Oh, iho. Awan sa bali akayat da. Naditik kwarta, Mama.
Agyaman na. Tasaan da ka pinagaramidan iti takos. Apa di mo kinuyog ni Anita iti napanan na Bart? Ang mga no nagtigna iti kabukbukod na nawagas. Di na yung baga ti papanan na, senyor. Ni matamdaytan, senyor. Ni Rina ti kaduha ni Anita. Naalak ni Rina nga awan ti dakas sa napasamak. Si Kangay, anya tinaramid mo? Aniya. Ha! Awan pa'y panangisakit mo iti anak mo. Kat ti kwarta. Nangalaam iti intan mo kwarta. Kwarta! Inted ko amin na kwarta nga adda kanya. Aniya. Ala, sukatam itati kwarta anak po kako. Saan ang mabalin at di mo sukatan? Di kaya danag may papan kanyak, papa. Awan ti dakis anapasama kanyak. Kabayatan nga adda ak iti-ikot dagiti kidnapper. Sigurado ka, iha. Wan, papa. Manipod dita. Diyak kaya tinarumwar ka pa diti mansyon. Ha? Marigatan. Ang mga no maulit tumanan tinapasakbang. Sige, papa. Agtong panak, iti kayat jo. Dito'y kalag mansyon. Saan ka na mapanay di asyenda? Papa. Awanan ti ado pa asaw. Basta agtong palkalatan iti kayat ko, iha. Tapno na saya at ka. Wan, papa. Ituloy tayo kadipay lang, tipasdak. Masapol. Oh, dakal tinapukaw ak kwarta kanyak. Iso anas ka na makabawi ak matlaang babaan ti mapastrak iti pasdak. Sige, madam. Bagak manan nagiti trabahador. Tanay sardeng ngaminan ti panagtrabaho da. Iti nakidnap ni Ma'am Rina. Sige, ituloy yo ti trabaho yo. Ma'am Carlota, kayat ko ti mapanidjay kamanggaan. Kamangkaan? Itinagkapwam a barangay? Wen, ma'am. Kayat ko asarungkaran ti tanem day digayem ko. Dalusak ko, ma. Unangam amangan no maisag makkaela. Amangan no masalaw mo ijay dagiti dakas at tao. Di kay agdanag, ma'am. Siya kun ti makaamo. Agpamarangak manan abakat. Iso asaan dakto ang mailasin dagiti pasurot ni Doña Anita. Maganaganakan ka, Ella. Amangan no patayan da kakit di mo. Saan, ma'am? Adayo iti masakupan ni Senyor Simon ti diso a papanak. Iso adi kay agdanag. Ala, hindi ka malapdan. Aganad ka kumangarot. Awanan. Madadada ilan day ti kalapaw day di Marina. Manon atawan tinapalabas. Awan matan ti uray may sa amasetas ko anabihag. Nagango da amin. Gaputadyak matan na sa sarongkaran. Sakat agkaruutan dito eh. Awan tinanggargaraw iti day ti adiso. Saan aginaraw ni Senyor Simon? Sabagay. Imbagak idikan kwa na asaan na kuman apakibiyangan day ti adiso. Taday to'y lang ti pakalaglagi pa iti day di Marina agayem ko. Nabaybay akon day ti akalapaw. Dalusak taglawlaw na. Nga uray pa'y narukupan ti kalapaw. Kalpasan day ta? Mapanak iti tanam day di Marina. Kat agiro utak. Kat nga adan tuway ha? Mangkita ak iti mang palagda iti day ti akalapaw. Girumbang amapukaw day ti akalapaw. Ha? Ado umasidag diti ayan ko. Sino na kita?
Agsaganak. Adda tay paltog nga inted kanyak ni Manong Rodrigo. Aramatak no dakas na kita at tao. Imasidagdan. Sino kayo? Antela. Antela, si kakadiday na. Ami? Lando? Di ka nailasin ka po iti arwaten nyo. Kas kay labakat kan lakay. Kunakon kat asikaday ta, Antela. Anya tir alamitan nyo dito eh. Sinarong karakter kalapaw. Nakasamsama ka na. Da kayo, ano tir aramidan nyo dito eh? Ada misyon mi, ante. Misyon? Wan, ante. Adda gagarami dito eh. Isa sinmalo kami. Ano niya? Agad kayo kumakanayon. Lando, di mo baybayan ni Ami. Oo, ante Ella. Agad anak kamat, ante. Kunak na saan kan ang makita, ante. May sa ti lugar a paggargarawan tayo. Isaw nga agsasabat mo't lang tidanan tayo. Uwan, ante. O, ne, kasano, saan kami na makapagbayad pa? Agpatuloy kami. Agad anak ka. O sige, Ami. Agad kayo mat adwa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ang damot kayang tao dito itanan day di Marina. Nana Sela? Nana Sela? Da kayo magkayam. Kunak mo asino itayan. Wan, siya palasan ko. Ay na, agiro utak man dito itanam day di Marina. Nabayag namin ajak imay dito eh. Kasta akmat nana. Kumusta kayo ni Elizabeth? Nasaya at lapta balasan ko. Amom ka day. Kanayon latang agdamag kanyak ni Elizabeth. Malaglagip na ngamin ti amakan inana. Nana Sela, imbagam ka din ti kinapudnukan ko na? Saan? Pulos ajak ibaga ti kinapudno. May papan itibiyag na. Nana? Saanan anaskan balasan ko? Nasaysaya atin nagtalinaod apalimad ti amin. Tapno mayad ayuda iti paggan. Amom ti kayat ko ang mapasamak, Ella. Wanana, maawata. Nasaysaya atin nagtalinaod apalimad ti amin. Nilimod ta kumadayta, Ella. Ikarim kanya. Maawatan kayo, Nana. Wen, matungpal, ti kunayo. Rumwara iha, at dala kayat ko agatangan iji kabisera. Ha? Asino ti kaduhayo, mama? Ni Bart, Sige, mama. Agan-anad kayo laan. di ka madanagan iha. Katsiga, saan ka kumarom rumwa dito yung mansyon? Anya ti ammo, ang mga noaddaman na agpanggapkan ka iti dakas. Wan, mama. Agan-anad kayo kumaman. Awan ti pagdanagam ko nakmanen. Nakasagana ak alumaban, no adda pagpagganap. Sige, Ami. Ibusan ta na ito yung sagana ni Nanang Akanta. Kalpasan na. At pakabiseratan. Wan, Lando. Ipantati surat para iti mayor. Nana Sela, nalpasan ti panagdalos ta. Kan nakaina na tamaten. Mabalintag ti pumanaw dito eh. Wan, Ella. Kumusta tulaangan ni Elizabeth? Kaya't ko ang makita. Ngam, addan tulat tagundaway nga agkita kami, Nana. Wan, balasan ko.
Maragsakan na ka makaammo nga dagaya mong trabaho na. Kat iti pa'y radio station dito'y ili tayo asan Isidro. Wan, ay nagbak ng gayam ti akin kuko iti dayjay a radio station. Kat mako na asa nga lang ti radio station na ti adda dito'y San Isidro. Kasta gayam nana. Wan, balasang ko. Kat napagasatan mo't ni Elizabeth. Kat naawat iti dayjay a radio station dito'y San Isidro. Sekretarya, rumuarak bin. Adala si kaswag bin. Sikat lang ti makamo diti opisina. Ipundong pa lang nagiti ti pirma di tata si kaswag ito nagsublian. Ami. Awanan. Napanan ti kotse ni Senyor Simon. Uy, ngam ipantalat ka ti surat. Adamat siguro dagiti right hand na. Isun ti pangyawatan ta. Siyak lang nanti umunag piti munisipyo. Agbatikan dito eh. Urayan nakbit ha? Sige, si kangarodan ti mangipan iti surat ta urayan ka dito. Mapan ka pa'y aggatang iti daduma ang kasabulan. Jipod, sakbay nga agsubli ka ijay. Wen, sikat yung makamo ami. Sige, iti dahi aban na ti pagtarungan ka. Oh my God. Ami, oh my God! Ha? Oh, apay! Dapat kantong yan nila. Isuda dahi ta sumungan niya. Oh my God! Mangliklik ka! Mapanik na ti Gudson. Aggatang na iti kasapulan ni kiniapong Sela. Igatangak mo ni apong iti daster na. Sabutak man niya. Sana balik ang sweldo. Salbag ka! Nagdakkel ta mo lagat mo! Ngam di mo makita ti daldala pusang! Pasensya ka yun, ma'am. Ni aping ikat masikatin ang dungmar kanyak. Ito pa basulang nak. Madam, anya tinaramid yo? Daytoy a babae. Dangap! Intayon madam. Panawan tayon dahi ta babae. Intun maminsan babae. Kitam ti dalan mo. Buisit kay ti dalan ko. Ha! Anyamot ka. Naglawag nga iso ti aking basol. Ngam siyak ti pinabasol na. Talyaw at talyaw itilikodan na. Idi dinong parnak. Siyak pa'y ti pinabasol na. Tinong panak pa. Madam, malagip mo ka di babae at inong pamitay ijay kabisera. Apay dayjay. Nagpintas, madam. Kasla, jak malipatan ti rupa na. Gaputan, naiayo at adagos iti kinapintas na. Nagpintas, madam. Kasla, jak may bagati kahit kung may baga. Anya? Ha? Tigit di pa nagmanihom ti asikaswam Bart. Saan ano anya laditan? Madam, nagpintas na diyang babae. May ayok itirupa na. Kasla ngamin nakitkita kon. Yung jak amono sa dino. Anya? Wan, madam. Ay naapo. Kaya't ko abalsan iti panangtong panakanyak. Nung nakapagtagpalag. Anya? Isukit din tagungot. Idin to tabasol namot. Naglawag na sa tinangdong parkanyak. Tadi namot kitkitaan namin tidalan na. Ita, siya pa'y titinungpa na. Nagmayat kumaabalsan. Ay saan na po? Saan mo kumangar aramidan ti kasta? Nupay kasta tinaramid kan kaday di atao. Naskan ngay respetom. Kain inaunahngam sika. Apong, saan arerespetuan ti kasken kwana? Nupay kasta itinaramid na kan kaapo. Kaya't kulaang nga ipalagip ti maysa abilin ko kan ka. Apong, respetuam dagitiin inauna ngum itisika. Apo,
Saan mo ko maaliplipatan ay taabilin ko, apo? Lagi-lagi pang kumak. Surat na ito ya. Sekretarya. Pasino tinangtod, iti na ito surat. May sala kayo. Sige, panawanak dito eh. Sige. Surat. Lukatak mantabasag. Mayor Alban. Isublim dagiti dagami nga inagumam. Kanya na ito, ngay pagbagat ito asurat. Ituloy ko basan. Agum ka, Alban. Urayam ti kanito apanagsingirmikan ka. Sino tinangtan iti daytoy asurat? Sino? Agyaman at nakasanggot kayo. Matantanagan man na nagisimbabog kayo kanimanong lando. Awan ti rumba nga pagdanagan. Nasigla ka. Isa di kagdanag. Manang, Naitid ning kisurat iti tao ang nairamtaan na. Kapitan, nalabit nga akong kumtoton day jay. Agpang panunutan no asino tinangkad iti day jay asura. Tsak in pagarupad tapos kayang atao ti mayor ita dito San Isidro. Juan Rosa, nagpadaan da iti asawa ng agtakas. Pasurot ida ti Diablo. Manang, Ala, sumre ka kung dita kalapawt agi na naakpay, Rosa. sige manang. Tayo naklit tumulong ka dagiti padak a babae ang mangisagana iti kanan tayo. Sige, Rosa. Awan na ti pamatik nga isubli ni Senyor Simon dagiti daga ngay nag-aguman na, Lando. Iso ati rumbang kan kuana. Maparigat. Matay. Magansa. Kat ininutin tayo nga ikan iti pagparikutan na. Ma'am, kanayo nak mo umay aglar gabista dito'y akin nga to apasag ti mansyon. Ngam, awan ti madlaw ko iti aglawlaw. Nasaya at matno kasta, Ella. Nagbutang da siguron. Gapo iti pan nakapaltog ti may sa idi akadwada. Saan ko man ang maulit day, Chay? Madandanagan akan ayon. Nga uray pa'y awan ti madmadlaw ko iti aglawlaw. Basta ti panunutan nyo, ma'am. Awan ti managdakdakas a mabalin a makastrak di ti mansyon. Gapo ta saan da basta makastrak dito eh. Ken may sa, ada gwardya. Wan, amok day ta? Yung madandanagan aklata. Ma'am, No kumangam-intad ni Victor, di sa anak ko ma ang madandanagan akastoy. Takas lang amin natalgad tirignak no adda ni Victor. ma'am, Agawid la kuman ni Victor, Ella. Agawid kumalaengan. Bart, kumusta ti may patpatakdag a pasdak? Nagbiit, madam. Dandanin malpas. Nasaya. Iti mabit. Malpas day jayan. Agkalap kayo adagos iti babae. Naskan nga ado ti babae a maipopok iti dayjay a pasdak. Iti kasta, maay ayo latta dagiti soki tayo. Wan, madam. Ariglado day ta. Napudot ti ulo kanita. Adda manan ti makakalaban kanyak iti patalikod. Anya ti kayat mo asawan. Adarawat wa surat. Ket kuna nga isublik kano dagiti inag-agumak adaga. Anya. Uraya kano. Ti kanito asingirandak. Anya. Buisit dagita no asino daman. Agparangda kanya no kabalandak akalabanan. Siyak ti mayor iti na ito nga ili. Iso asandak akalabanan takukwak ti turaya. Panagkunam, maal sino dagita, Simon? Awan ti atapag ganita. Aduda ngay nagumak iti daga. Awan ti may tudok. Nalakalaang nga sulbaran dayta, Simon. Aber,
Kasano ko ma? Ipapatay mo amin, ida. Ay, nga dinangag ko, Mama. Papa, Rina, Rina, ulitin nyo man dyan ako na yun, Mama. Asino ti ipapatay yun? ha? Kwa. di kag tanag iha. Awan ti dakas nga ramiden mi. Di nasaon ni mamam ket bunga lang ti pudo ti ulo na. Gaputa dadagiti manggurgura kada kami. Asino da? Dagiti nakalapan mi iti politika iha. Siya kung timang sumbat iti telepono. Hello? Hello, Rina. Kumusta ka? Ha? Dagtoy tay boses idi nga inawag. Hello? Anya tay bagam? Amom ka di. Amam mapatay tao. Iinam. Man. Mamapatay tao ti inam. Kat agum at ti amam. Ano niya? Asino ka? Apay akas na ti bagbagam. Saan ka at umulad kadakwada? No di mo kaya't aduntang ti tiyempo ang mapatay da ka. Ano niya? Uray sika. Patayan da kamat. Nuag palin kamat at dakas. Anya ti sasawam? Asino ka namin? Apay adi kag pabigbig. Kan apay ngam muna. Hello? Hello? Awanan. Babanan. Asino dahi jay ang tao? Apay akas jay ti bagbagana. Ano nga ta? Tagiti imbagana kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Posible timbaga ti ko na. Jakpat dyan amang mapatay tao ni Mama. Kat agumat ni Papa. Anya kumati naguman ni Papa. Rina, anya tinaramidan dito ayan sa telepono. Papa, pudno ka di timbaga ti ko na. Anya? Imbaga na amang mapatay tao ni Mama. Anya? Kat agum kayo kanumat. Kadyak ka na tumultulad ka na kayo. Taamangan niyo patayin da. Anya? Huson! Salbag na kita na tao! Agpakita na kanyak! Oh. Papa, kasta unay apan nakaburi-buryo. Kaya't kadi asawan day tang apod no amin timbagbaga ti Kolar. Son! Iso di mo patpatyan timbaga na ta, Kolar. Balada jay. Day ka lamang re-re-rebog tambo na. Madadaan lang ti ulo ka na kita. Apay akastoy ti mapaspasamak ita. Oray siyak. Mariripukan matan kadagitoy ang mapaspasama. Anya ti kunayo, madam? Ituloy tayo ti panangsarak tayo iti mansyon ni Rodrigo? Wad. Dayta talaga ti plano. Awan mo't kat di parikot ita. Iso nga amin na plano kat matungpal. Sige, madam. No dahil ti kunayo. Sa bagay, ita siguro ti umno pa naman. Tapno sarkan tayo ti mansyon ta Rodrigo. Rumbaglaan. Iti kasta, mapasublik ti kwartaan na pukaw ko. Ti kwartaan ang sakak kan ni Rina. Nas ka na maisublimat lang kanyak dayjay agathad. Sige, madam. Kalpasan ti pasdak ko. Ison ti sumaruno nga aramidan yo.
Matungpal, madam. Naimbag nagsapa, mama. Kastamot iha. Agkape kayo, mama. Isaganaan kayo iti kape. Pagyama na. Nasapa kayo abim mangon, mama. Adan sakit di pagnayo. Wan iha. Sarong kara, ti maipatpatakda rapas dako. Kasta ka di, mama. Mabalong ti sumurot kada kayo, iti day ta maipatpatak der apas dakyo. Ha? Ako ay saan at iha? Agtak-tak-tak ka lang iti oras mo no kasta. Mama, matuo ka nak dito mansyon. Iso akayat ko ang makita ti pasdakyo. Sige ha? Sumurot ka? Tapno di mo matkunaan na di ka mapagustuhan. Agyaman nak, mama. Nakaikipdong akong ami. Kaya't ko akidnapan tayo ti anak dadon niya Anita. Anya? Wen, agbali na balod tayo ni Rina. Aging gaasaan nga isubli ni Senyor Simon. Dagiti nag-aguman na adaga dagiti tao. Kidnapan tayo, niya rin. Wen, Kwa. Awan ka din di ang mo mapamusposan, asaan na dito? nasa isaya dito na panunod ko ami. Iti kasta, ad-addang nagparikot ni Mayor Alban. Saan aron pa nga mairaman ni Rina? Awan basol na kadagad. Ano niya? Mangansong, si kamot lang tinag ko ng kada kami. Adito'y agiraman iti inosente. Lukasta, saan nga rod aron pa nga mairaman ni Rina? Nung dito iti kasayaatan a planok para kadakwada, ami. Saan ang maipargan? Anya nga tanong. Nunid doon niya Anita, tikidnapan tayo. Anya? Wan, mangansong. Tao'y agrikat ditit ko ta. Awan anyaman na. Ngamin, pasurot matlang ti Diablo, dayjay agdon. Ano niya? May mayat nunid doon niya Anita, tikidnapan tayo. Tapno mapadasan na ti agrikat. Isuganyam day iti pasdak nga ipatpatak deryo tungan. Wan, ma'am. Saan una dakal? Ano ti silid day tapasdak? Anya? Api nga dati sila day tapasdak. Anya nga min day tayo tungan. Pagipupukan iti babae. Pagipupukan iti babae? Ay, kwa, ma'am. Ano ti kayat mo asawan? Pagipupukan iti babae? Ati kayat ko sawan. Pagpupukan ka nagiti kalapati, ma'am. Anya? Ano ang kalapati, tinaipupuk ididita. Kwa, hindi pinabutak na. Timayab amin ang kalapati. Sabay ti maawatak iti imbagana. Mang Rene? Wow! Inawagan nakbanan itipod no anagan ko, ma'am. Anya ka talaga ti may papan iti day taapasdak ni mama. Kayat ko amaamuan ti pudno. Kwa, ma'am, negosyo. Negosyo ni Madam Anita. Kalapati. Ano hindi, umay agatang iti kalapati, ma'am. Dahil tadipod na. Kasta ka di, Mang Rene? Sige. Patyan kan iti kinunin. Sige, ma'am. Panawan ka pa dito yung nagtugawa, ma'am. Kita agman agit idat tumatrabaho. Kita idatapno agtrabaho da iti husto. Sige lang, Mang Rene. Awan pa'y da mamakad mang bad anapan ginutang iti maka. Maburbur siya anak iti imbaga nitong anak. Kalapati? Sabali at talaga ti panagawat ko. Anya? Kastati ko na ni Ami, mga ansa? Doon ni Anita, tikidnapan tayo? Wen, Nando. Anya ti makunam? Wan, mga ansong. Nasaysaya at nun ni Dunya Anita, tikidnapan tayo. Iti kasta. Marik na natin ipalakam tayo aligat. Sige. Mukas tati ko na yan. Iso nga ron, ti aramidan tayo. Di tayo raman ni Rina. Igaputan na sin kita tao, mga ansong. Sana kasi kadagit idadakkel na antimonyo. Ala,
Pagsasaritaan tayo dahi tabanag. Tapno agbaligi tayo itaramitan tayo. Ket no kasapulan apatayin tayo ni Doña Anita. Aramitan tayo. Mama, anya ang negosyo? Uno, pangusaran mo iti daytoy yung patak dari yung apasta. Apenas ka na damdamagam. Kaya't ko nga ang matamamuan, Mama. Ta interesado ak ngamin iti daytoy. Anya? Naanyaman ang negosyo dayta, Mama. Di kayat ko, siyak ti mangimaton. Anya? Iso ang kayat ko amamuan, no anya ti negosyo yung iti daytoy apasta, Mama. Panunutok pa iha. Saan ka di apupukan dagiti kalapati? Anya ti bagbagam? Kulungan. Wano pupukan dagiti babae, Mama. Kasta ti panagawat ko iti dayta. Anya? Sino tinagkunakan ka iti dayta? Saanan anas kan amaamuan niya, Mama? Ngam kayat ko amaamuan ti agpayso kada kayo. Tasya, makaawat ha? Nangruna kada kayo nga ina. Na sino man tinagkunakan ka, aday iti apasdak kat upukan dagiti kalapake, saan mo apatyon? Ngamin may sa daytoy a hotel. Hotel? Uwan iha. Umay pagturugan dagiti kagayon ko a foreigner. Wano dagiti kayat na ti umay agpalabas iti rabi iditoy. Anya? Kayat nasawan? Adamat nga rod babae ditoy, Mama. Natural, iha. Nga misuda dagiti trabahador ko ditoy. Isuda dagiti mga sikaso kadagiti customer. Kasta ka di, Mama? Uwan iha. Ala, nuko na masikanto ti magimaton. Panunutag pa'y anaimbag. Pagsaritaan min tupay kan ni Papam. Ngamin, kasanun ngay iji asyenda. Narigat mat ang mabaybayan. Mama. Agsarita kamin to kan ni Papam. Amangan ngamin no di na matlaang itulok asikanto ti mangimaton iti dayti apasdak. Kaputa impaimanan kan ka ti asyenda. Mga iso, da kamin ti bumabangag paliin. Takwatan niya. Wano amuan ni no sa dini ti mabaling tayo apang dukutan kan Doña Anita. Sa ano namin? Da kamin kinilamdo ti aggunay. Lukas na, umayag magnaman. Kaya't pati sumarap. Sa ano namin? Kanayon ka na mapanag. Agbati kan dito ikota. Kaya't makamu ka pa lang kadagiti babaya kakadwa tayo dito. Sige, muday pati ko na. Sumalog kami kinilando. Kat agpaliw kami. Agdatan dito yung asyenda, kuraw! Mang Igme! Kuraw, igalit ka dito po unti kayo ha. Tama panak iti ayan ni Mang Igme. Mang Igme, kaya't ka makasarita. Mapantaag tugaw iti dayjay akawayan at tugaw apaginanaan. Ma'am! Basta ma'am Rina! Nakidnap ka? Day katipod mo, Mang Igme. Pagyamanat, tasaan dakmat adinangran dagiti nang kidnap kanya. Isumot lagayam, anabayag adi ka nagpasyar dito. Asyenda, ma'am! Wan, kung saan akayat ni Papa nga umayak pa dito eh. Di kayat na, agyanak latan iti mansyon. Ma'am? Ngam imayak lata dito eh, takayat ka akasarita. May papanitiyan niya, ma'am. Mang Igme, sipod adda aktitir San Isidro. Awan tinadamdamag ko adakas nga aramid damamakan Papa. Ngam, ado dagiti burbur tya ita kanya. Ado dagiti saludsod ko asaan amasungbatan. Ha? Anya da kita, ma'am? Mang Igme, pang-asim ta ibagam tipod no. Ha? Dakas ka di damama kan Papa. Ma'am! Ibagam kanyak tipod no. Pang-asim.
Nadadakis nga ramit ta, mama. Ipod ng kanya, mang igni. Ay, kwa, ma'am. Ay, awan amo kiti dayta. Ijak kaya ti agsao, may papanit ti dayta banag. Ay, sos, narigat ti may sarsarak, ma'am. Mang igni. Awan ti may bagak kiti dayta. Kasi ti nakunakon, narigat ti agsasaw. Kaputa, amok ti pagtungpalak no agsawa. Iswa, si kalakuman ti makamo amang takwat iti kayat mo takwatan may papankan ni mamam. Awan may bagak iti dayta, ma'am Rina. Natingitek, ma'am. Talagang awan may bagak. Ngam itituno ti saritang. Talaga adakis da, mama. Kan, mama. Akwa, ma'am. Makamo ka namang takwat iti kayat mo takwatan may papankadakwada. Lando, agsublita pa'y langit ti kalapaw ko. Bueno saan? Mapantay ti kalapaw ni Tata Santos. Awan pa'y lang ti madlaw tadi ti masakupan ni Senyor Simon. Bueno nga mga ansong. Saan ta nakitkita ni Doña Anita? Sige, inta sa rungkaran ni Tata Santos. Mga ansong, sigun ko ni Tata Santos. Langag na ka na pagsasaritaan na iti pasurot ni Senyor Simon ang nakidnap ni Rina. Anya? Nakidnap ni Rina? Di na ka na mo tinapasamak. Ngamin, apag isula nga lumabas iti asidag ti mansyon. Kastatin langag na pagsasaritaan na iti pasurot da. Anya? Kaasimat ni Rina, mga ansong. Kinidnap dagayam ni Rina. Apag isulaw na Lando, mayat na ito akong daway. Ipamuspusan ta kidnapan ni Doña Anita. Iti kasta, ad dapay ngagparikot ni Mayor Alban. Ngam di tagsig sigurado mga ansong. Nasikap mo't dayja bakit? Anya? Nasiglat pa dayja bakit mga ansong? Amo na mo't ti pamaltog. Isonas ka na panunutan tayo na imbag tiramidan tayo. Di tagdardara sodos. Amangan mo maisagmak tayo. Lando, talaga adita nakita ti aniniwan lakuman ni Doña Anita. Ayan na nga ta. Anya ti aramidin tayo tan, mga ansong. Pumanaw tan diti pagpalpaliiwan ta. Anya nga ro ti aramidin tayo ta. Agsublita ka din iti kuta, ngawan man lang aramidan ta. Amo ko Lando. Mapantay ti Hacienda Alban. Ha? Sarkan ta ti dakkel a balay dayjay. Sigurado. Ado ti mahalata pa kay ranudan tayo jay kota. Anya? Agtakaw tayo di Hacienda Alban? Wen Lando. Agtakaw ta. Sana mabalin ngawan maramidan tayo ti daytoy asim malugan ta. Sige mga ansong. Sikat masurat. Sarkan ta ti dakkel a balay da Doña Anita iti Hacienda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Da kayo agwardya, agbantay kayo na imbag. Masapol na di kayo agliway. Masapol na agbantay kayo na imbag. Gaputa di tayo mo, no soblyan na tayo dagiti malagdakdakas. Dagiti kayat na amang sirrek iti mansyon. Sir! Pangasayo, tadi kaya kliway. Sir! Agbantay kami anin ba? Rodrigo, kumusta ti Hacienda kan ti rancho? Saan ka di nga ijay tinagkapwam? Wen Carlota, binilin ko idana imbag. Anya? Binilin ko dagiti amin na katalag iti Hacienda. Kan iti radyo. Asaan da baybayan ti trabaho da? Rodrigo. Iti kasta. Agtultuloy lata ti panagduras ti Hacienda. Kastamad ta iti radyo. Pagsayaatan tayo amin no kasta ti mapasamak. Saan ka din? Juan, husto ka. Binilin ko amin nga da iti babaen ta, Carlota. Iti kasta, saan da ngagiway? Rodrigo. Ngagpapan ka dagiti babauran diti mansyon. Binilin ko amin ida. Asaan da ko mapampanawan ti mansyon. Apay ko mangamin apanawan da to'y mansyon. Idin to ta ipapaitamat ti umiso at ang danda.
Kan sursurukan tapayan no daduma. Di mo ngamin may baga, Carlota. Nga uri ipaay mo amin na kayat da. No talaga kayat da panawan, awan maramidan ta. Anya? Sa bagay, saan ta matanggal ida? Ngam ti imbagak kadakwada. Aging nga adada dito'y mansyon. Aramiden da kuma ti may parbeng nga aramiden da. Dagiti lagar. Agtultuloy na tati panagpukan da iti kayo. Saan da apang panunutan ti mabalin nga ibungan to ti kastoy nga aramiden da. Awan sa bali apang panunutan da ita no di ti pagkwartada. Awanan makalbon da ita bantay. Sapay kuma ta saan da nga iraman to'y bantay nga si Dag ti masakupa. Anya tinapasamak dito yung mang igme? Anya ti paggumungan nyo dito eh? Marina, naimbag ta, daka. Naman mo yan, na-strict gayam ti pagnanaidan nyo kani Nana Marsing. Sinirak kag tatakaw. Sigun ko ni Nana Marsing. Kwarta ka daw tinalada. Anya? Hinrakad da ka ni Nana Marsing. Kitkalpasan na, binusalan da pa. Ayan kita ni Nana Marsing. Ada ti pagnanaidan nyo, ma'am. Agisim-sim pa ka da kita, lika mo na wara. Anya? Kasta ti pa ka mo ti may saman nalaw na nagapoy dyan, ma'am. Ni Tata Kusmay. Idagas na kumay dyan dagiti protas ngam, kas dyan mo tinadanunan na. Anya? O sige, mapanak iji pag nanaidan mi dito asyenda. Itang mataan. Awan ti basol muna na Marsing. Basol dagiti agtatakaw dagiti nadadail agamit dito eh. Sige, kita ag iti silid ko. Panawan kayo pa'y dito nga agisimsim pa. Saanan asimumbat ni Nana Marsing? Mabain unay iti da ito'y anapasama. Napagkatikandado ti pangikikak iti kwarta. Kaya pasawan da ita. Inala ti kwarta nga idultulin ko dito eh. Lukatak ti aparador. Tibag nga ayan ti kwarta. Awan dito'y aparador. Makas na. Bakal agad at tinakaw yung ikasyan nga alban. Unan, Sa bali matunti inaramid, Jo. Napan kayo gayang nagtakaw? Napanunot la dayta ni Mang Ansong. Hindi saan nga makita ni Dunya Anita. Sa bagay, masaya na. Taoray manupay adaktil agatad ti matakaw yo kadakwada. Kurang pay dayta apang bayad da iti adon abas basol da iti pada da at tao. Gusto ka, Ami. Iti kaadon ti basol da iti pada da at tao. Kurang pay ti kinabaknang da pagbayad da. Gaputa ti maiparbang kadakwada. Mapuran ti kararwada ija impyerno. Ita kanalpasan ti pasdak ko, part. Masapol nga ramiden yon ti sumaruno a plano. Madam. Sir kanyon ti mansyon da Rodrigo. Wan, madam. Aramiden mi dayta. Iti kabita na panawan. Isayang kaptyo dayta. Ella, kidawakan ka. Asaan ka kumaapumampanaw diti mansyon? Ha? Nangro na kat delikado itan ti panawen. Manong Rodrigo? Basta kidawag asaan ka kumaapumampanaw diti mansyon. Nga oray, makiasawa kan tono bilang. Ti kayat ko, agyan kalata diti mansyon. Anya? Wan, Ella. Tati kayat ko, ada kadwami ditoy. Kan maysa, imbilang kan kaspudpud no akapsat ko. Kang ronaan na napatig ka kini Victor. Wen Manong Rodrigo? Agyaman akin ka, Ella.
Iti, anya, Manong? Iti, panangipatag mo kini Victor. Ay, nakakaasi idi ti anak ko. Ngam, agyaman ako nay. Gaputa may saka anang ipatag ken kuana. Sika tinangay aywan ken kuana idi pimusa yan di agnagan itignas anang aywan ken kuana. Manong Rodrigo. Nasakit a panunutan tinapalaba sa ela. Makasangitak amang pampanunot. Ngam, agyaman na kiti Diyos. Ta saan nalatabi na ibayan ti anak ko. Naimbag unay ti Diyos. Ta adda dagiti kasken ka a naimbag ti panagpuspuso na. Manong. Ket supapakak day ta kinaimbag mo ela. Kaya't ko ngagtalinaed ka dito mansyon aging kating kana. Nga uray pa'y agdanton pamilyang. Ha? Naibagat da ito'y abanag kini Carlota. Ket kanunungan na launay. Iso apang nga asim, tasaan ka pumampanaw. Tika, tililinag tong an. Kaya't ko apatayam to ni Ella. Kaya't ko apaltugam meten, tapno awanan ti pampanunutot pa'y. Ha? Ipasiguradom day ta tong an. Awen madam. Di kagdanak. Addan tugunggunam. Basta tungpal ka kanya. Wen madam. Onya, nakasagana kayo. Baya, nakasagana kami, boss. Masayat. Ngaminton madamdama pa iti papanaw tayo dito mansyon. Ang palapas tayo pa iti talong awas. Apag isunto, inton makadanon tayo iti mansyon ni Rodrigo. Nakaturog dan to aminan. Ti gwardya ti saan pa nakaturog, boss? Sana palikod na itatungan. Nunaskan na patayin tayo. Aramidan tayo. Kasta kinapasan ng krusa. Iso nga ita. Awanin tinamnamak nga agsublipay pisigod a lalaki nga inayat ko. Ni Victor. Nalipatan na ka nga taday ta lalaki nga inayat mo, Manang? Andiya ka mo, Rosa. Ngam siya. Kaya't ko alipatanan. Ngamjak mat kabaalan. Ang dalata iti puso kan panunat ko. Ngam, kasano ang napasamak? Nga addan sa bali nga ay ayatan na. Awan matkit di karbangakkan ko na. Gaputa awan idi ti imbagbaga na apanagayat na kanya. Ha? Ngam nariknak nga ay ayatan nak ni Victor. Kat amo, narik na naman no kasano ti panagayat ko kan ko na. Manang Ami. Nagkinari kami adi milipatan ti tunggal maysa. Ngam, nalipatan na ko ni Rosa. Linipat na ko ni Victor. Nagrigat matan ti sasaadam, Manang Ami. Gaputad damat kan ay ayatan ti lalaki nga ipatpatag mo unay. Ito'y pailan da ami kin Rosa iti parangan ti kalapaw da. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Ginandat ko ti masilig ka dakuan. Ngami dinangag ko ti saritaan da. Diya ko nagtuloy mangansong. Ano ti pagsarsaritaan da? May papanit ti lalaki ngayon ay ayat ni Ami. Anya? Da kaya ti dasin ngayon ti saritaan da. Iso nagsubli ako dito kalapaw. Ay, bilang iti babay. Saan da maliklikan ti kasta topiko? Sige mangansong. Umuna ako na maturog. Nala, maturog tan. Baybayan tanda ami kan Rosa nga agsarsarita di taparangan. No kasta. Natakawan kayam iji asyenda. Wan mama, kat inala da amin dagiti urnong ko a kwarta. Anya.
Ano pa'y? Idi na minsan nga daw, mama. Anya. Apay nga italang anam mo. Nawabalin ko ma, kadjakon kayat ni baga kada kayo, mama. Saan amabalin addi ni mamuan? Tanasken amatiliw no asino man dagiti agtatakaw. Ha? Sigurado adagiti trabakator. Nga ta. Ta sino kumapay mo saan nga isuda? Saan na mabalin da ito eh? Nasken amatiliw dagiti agtatakaw? Awan tinakakita iti napasamak. Nila Nana Marsing. Yam saan na ida ama irupaan. Gaputa na kaabungot da. Kinadda ka no paltog da. Anya. Panagkunayo ka dikat dagiti trabahador? Imposible, mama. Saan ko apat yan? Anya. Nabayag akong iti asyenda. Ngam pulos na awan ti dakis anapas pasama. Kun awan mat nadamdamag ko apa nagtakaw. Nga oray pa iti awanak pa'y. Anya ti kayat mo aparwaran. Saan adagiti trabahador, mama? Gaputa saan da nga aramid ti kasta. Ti agtakaw, tapno laang adda kwartada. Nga oray pa'y masaktan da ti padada at tao, tapno laang makakwartada. Nga oray pa'y pumataydan, tapno laang adda kwartada. Saan akasta dagiti trabahador, mama? Nadikat talaga nga dagiti dangkes at tao iti aglawlaw. Ta sino ti atapa mo? Adda paltog da, mama. Asino kumapay? Amangan mo dagiti pasurot chumatlaang kinli papa. Anya? Di armas da. Sigon kinli Nana Marsing. Pinaturungan da ito'y iti paltog. Isung awan mabalinan ni Nana Marsing. Ita, asino kumapay ngay timapan ijay nga agtakaw adi armas? Ama kaamo nga adda kwarta ijay? Ha? Mama, paliiwan niya dagiti pasurot siya. Tamangan no iso damat ket di tinasaob nga agtatakaw. Karadwar, agsip ka ni Mag. Mga tutigate kan ti pader. Kat marigatan tayo makakalayat itinayda. No kalayatan tayo, ang mga no makadlaw da. Agpalit tayo kay boss, ang mga no at damang ilukat itigay. Sana mapasamak na itatungan. Boss, masapol na makastruck tayo iti mansyon. Kat agbaligi tayo, iti panggap tayo. Magtimpla akman pa'y itigatas nga ininak. Makatulong tigatas, tapno maalak ti tuturugak. Ay, sa anak namin na makatulog. Ella. Ha? Ne, Manong Rodrigo, saan ka pala nakaturog? Wen, iti anak man iti kape, takayat ko tag kape. Wen Manong, mabit lang, ah? Mapit lang, Ella. Kita at man yung dajay. Ikis di ba po ng dajay? Agsaganak, inak ala ang tipaltog nga idulduling ko. Ang mga numat no adda nakastrak iti mansyon na agtatakaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Paltog day dyan. Adda nakastrak ang malagdakdakas diti mansyon. Rumara ko na. Igam ko ti paltog na adda kayak. Nunas kan ang makitinaltugak. Aramidak. Sa magkaagwardya, lumapan ka pa ng amin. awanan tayo tigwan siya, boss. Napasag namin na yun. Karatwa, sarakan tayong timansyon! Carlota, agring ka! Carlota! Aglaman ka. Ang mga lumapatay na kadagit nagtatakaw. Tipalto ko. Alaag. Palto tayo dyan, Rodrigo. Nakastrut na kitang tatakaw ni timansyon. Kasano ang napasamak dita? Presidente Rodrigo, sarakan tayo! Las! Ahan tayo amin nga iduldulin ng alas kang kwapa. Kita namin na mabalin tayo ngayon ako, boss. Agalis ko kayo, kakadwa!
nakamaskara dagiti agtatakaw. Saan ang makita ti Rupada? Ngamnas kan amaamuak no asino da. At tapak adabat dagita. Jak maasit ganti telepono. Ang mga nada makakita kanyak, kat paltugan dak akas iti may sa agbabaonan itay. Ha? At daakturong ditay. Amuak no asino reta. Ikatak ti maskarana. Dito ti paglimangam, Carlota. Igamot ti jewelry box mo. Kantibag ang naglawan iti kwartata. Saan ka rumrumbar dita? Juan Rodrigo, Juan. Saan to amamuan tagtatakaw ti naglimangam? Oray na ti mapaspasamak. Saan ka arumwar dita? Awan baon ko katakwada. Nagaduda. Katagiti babaonan. Pinatay da nga taan dita. Agtali na unaklatan dito naglamangak. Sapay kumata na kapag lamang damanong Rodrigo. Tigong-tig na iti dakas. Sino kayo? Ano ba? Sa punan niyo ti kwarta kong alakas na! Kanal po ang tinangag ko. Namindo. Sino nga ta tinapaltugan? Sapay kumata saan adamam Carlota. Dahil dyan ti may saan nakamaskara. Masidag di anak ko. Paltugag. Napantag! Bas, kawante kwarta kan alahas ang makita dito silid ngayon tayaw. Sa bola nyo, kalkalon nyo amin ang makita yung mabali na pagdudulin ang da. Unas! Nagkikaawanan pa in. Saan ang mabaling agbaligi da iti panggagda? Makipinang tugak mat. Saan ang mabaling aglamlam mga klatan dito eh? At dapagtog ko, katnaskan nga aramatag. Ano? Ano tayo? Libat na dyan. At awanan pa in. Sa bali tinapuntaan. Sa bola nyo tinapunto! Sa pulang dakon. Ngam saan dak ang makita dito'y naglamang. Saan tayo naalat ikang Rona na panggap tayo? Kumano tayo dito'y boss? Wang! Tulungan nyo dagiti dua kakadua tayo na sugatan. Agawan tayo kakadua. Asin nyo! Agawan tayo timapalitilugan tayo! Salmag! Palpak! Anya lang dagiti naalat tayo ti mansyon. Ulklak, boss! Salmag! Ulklak ng antigo! Naging na tayo, boss. Saan la tayo tanti na alat ikakatwa tayo? Naging na dumapa ang dekorasyon iti diding. Naalada. Isot nila tayo. Narigat mo na bagkatan naging nagdadakil nga appliances na. Dili ka daw. Ha? Saan bakit di? Boss, nakita mo ka din nila. Ha? Sayang. Diyak na lagi kita yung sinapol. Diyak nakita. Anya? Nung nakita, sigurado ang pinaltugak, boss. Ngam sayang. Diyak nakita. Rodrigo! Rodrigo! Carlota. Apakas tumatang tinagbanaka. Pinatay ka ni Manong Rodrigo. Nangag ko pinaltugan na ni Rodrigo, Ella. Gapoy tinervyos ko. Tiyagan ako ti umnong harabitan. Narumora kiti naglamang ako na saan. Anya, lumapay asaan na nakipaglambang kanya ni Rodrigo. Apay asinango na nakiti ang tatakaw. Idinto tandamot paglambangan me. Asaan na madlaw nakiti ang tatakaw. Ma'am Carlota, agbayat na gijay ng tatakaw no asino naman. Agbayat na, Ella. Agbayat ang tuga kada ko na. At dapat na palag ko itigkang ko apaltungag. Katang amo na na po tayo.
Anya pati serbi nagitin lambang ko nga alahas ka ni kwartabi. Tanatay batan ti asawa. Anya pa. Anya, awan kwarta kenalahas ada isang butyo? Awan madam. Wall clock tinay sangpot may. Anay ko madam, anay. Takas lapaglastog mo pa'y awol klak tin sang butyo? Pasensya kayo madam. Nung talagang awan kwarta nakita mi ti mansyon. Anya? Awan na pulos ti nakita mi a kwarta wan walahas. Kinalkal mi amin. Linukatan mi amin nga paradorda. Awan na talaga ti nakita mi. Awan serbiyo! Nalaing kayo magsaw nga awan serbi may. Di pa ilada kayo tinapan ni dyan nagtakaw. Takita man no kasano tilaing yaw. Anay, anay. Di naksumpatan ni tikas tatungan. Amam mo na. Anay. Dak kaya't nga damang sumpat kanyak. Maawatam. Bumalaw kan dito ituan. Pakawalan ng madam. Sige, nakon. Madam, pasensya kan. Nung talagang awan naramidan mi. Tawan mat nakita may akwarta kan alas. Nagdadakal na kiti appliances da. Kat di mi may ruwar. Tasan mat anal ka. Kan may saan kami mat nagtaktakaw kada kiti kakasta ang gamit. No di kat kwarta. Wano alas lang titaktakawon mi. Pasensya kan madam. Sige. Inakmatan na ginana. Panawan kayo dito. Rina iha, naimbag ta na sa ka nakariing. Unay ka iha, agtugaw ka. Tasya kung ti mangisagana iti kapem. Mama. Iha, kaya't ka kasarita. Saan mo ko mga ibagbagakan ni papam ti may papan, iti pan nakasarak ti asyenda. Mabalin ka di asya kung ti mangibagakan ko ana. Anya? Wan iha. Sige, Mama. Da kayo ti makamo. Amo matan ni papama. Amangan no maatake pa'y no maamuan na ti pan nakasarak ti asyenda. Sige, Mama. Awan tinatakaw na akwarta kan alahas ko nam. Awan. Awan serbi ti papanday ti Jaya Mansion. Niya. Sayang lang ti oras daan na pa ni Jay. Ngayon nga ron. Talaga kasta. Bumawi kan tulangan iti sabali akong daway. Rodrigo! Apayanas ka na pumanas ka. Apayati mo na uray ni Victor. Kunak nagbalin tayo, anaragsa. Apamit ka na kastoy. Ma'am Carlota. Awarin ti asawa kela. Kasano itanda ito? Rumbang nagsumbat dagiti nagaramid iti kastoy. Ma. Naibaga kon iti polisya tinapasamak ito. Iso nga dan imay ang nag-imbestiga, ma'am. Panagkunayo ka di, kat matiliw dagiti managdakdakas, anang serak diti mansyon. Saan, madam? Awan lak pamati. Ngam di kay agdanag mama. Addan tumat aldaw da. Apay anairaman tayo iti kastoy apasama. Anya ti basong tayo iti pada tayo ataw. Apay kastoy tinapasama ka na tayo. Kat isumatan ti makagapuan na tayo ti asawa. Ang magpaitan ti kwarta kanalalas ko. Nga iso ti kinapkap kapak iti naglamagak. Ang magpaitan kita kinapak nang.
Ma'am. Lakas tayo batan, tinapasama kiti asawa. Uray, ko lang kumaamin na nakwarta ka na lahas ko. Basta saan na ko pinatay ni Rodrigo. Ma'am Carlota. Awanan nila. Awanan ti Serbiti biyak kanya. Makunsan siya kiti husto. Kaslakit din napatpatag kanyang ti kwarta kan lalahas. Ngam ti biyak ti asawa. Tapi natin dapat. Awan basolyo, ma'am. Awan basolyo. Naku, mataintat ko lang. Ti kaya't nagitiag tatakaw. Nalamit. Saan daw pinatay ni Rodrigo? Basol ko, Ella. Basol ko. Ma'am. Pagawain lang, Rodrigo. Awan basolyo, Ma'am Carlota. Awan. Basol. Takas at tao. Kanya na ito'y nakasurat iti na iti apagiwarnak Simon ni Rodrigo Quintero. Natayon, tapi natay dagiti agtatakaw. Juan, ni amigo Rodrigo da Anita. Anita. Kita man nga agpaiso ti biyag Simon. Manya ti katawam. Dahil ti ganabon, tinatangkan ti ulo na. Oo, mama. Kasi lang naragsak kayo amang basbasa iti date na apagiwar na ka. Ha? Kita at man day tabas-basain nyo, mama. Taapay, naragsak kayo? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.